kmal ungil chodechosong e kede kuk mermang er a sel program er a Kausisechakl el ki mo omuchel e Happy Senior Citizens Day. Omdasu a rechad er a Belau el rokui a kmal mle celebrate er a Sunday me a Monday. Doltirakl er a newspaper me a front page er a Tia Belau, a rebochodel a mera el mo betok er a rengeasek. Me ng di ureng er a ungil sils el mlo er tir el rokui, e kmal mo merek el Sunday, me ng mo ungil a rengrir el kirel a klengar er tir er a Belau. E a Kausisechakl a mo omuchel di ua ikel program er kemam er a ngar er a mong, me a kot e ak mereng a sulir tirka el teru el rubak el di el mei me ki kaingeseu el omdasu e oltaut el soam sel rokui el tekoi el soad el mei. Ki mo mera el uasei ng kutmeklii er a beluu. A kot e a kudersii el mo mera Jackson me ng a lsekum ng kora subject er a afternoon. Okay. Me ng soal e Joel, me ng soal e Ngirmang el John er kid. Before ak bo er a main topic er ngak, tia kid el tekoi er a Senior Citizens Day, kmal ungil, e ng di remind er kid el kmo se a Belau is an aging society. A aging society a mla mo terkib el dangerous. Le ikel beluu el mera el mo betok a remechuodel er a rol el mera el mei. A danger er ngii a mo diak a chad el mo oureor. E solang e pay udoud el mo er a pension fund me a SS, me ng eventually ikel beluu el uaisei a soal mo bankrupt a kid el pension fund er a chad el mla retire. Le lsekum ng diak el enough er a chad el tmuu er a workforce, e pay into the system, e ng eventually bankrupt, e tirke el rokui el old age el ngar er a retire a mo diak el sebechir el ngar er a income er tir el pay a living expense er tir. Me ng a Siabal a mla mo er ngii a danger er ngii, a Sina me ng uaisei, me ng kid el chad er a Belau a kumdasu e kede ngar er a chimo el rael, me ng kired el omdasu a ta er a rolel, kede locha rullii a ta er a special visa, e oltuu a kuk bebil er a rechad me te kiei el obengked e oureor, e omecheluch er tia el pension fund me a social security system. A topic er ngak a tia kid, kid a tekoi er a investment me a tariff me a world economy a mla mo klou, le ng ngar er a ngkal President Trump a mla change a world order, a tekoi er a international trade. Me ng betok el kombalii a locha mo close, a lechub e te relocate el mo er a Merikel. Leko dorrenges a port er a LA me a New, Long Island, er a Long Beach er a California, me a lebetok a rechad el ua lay off er tir le ng diak el enough aika kid el container el ngar er a outside el mei. Me ng kuk mla effect aika kid el system er a trade er tir. El chelecha el sueleb e ng soak el omsaod a tekoi el ngklel a futures contract. Tia el futures contract a ta er a dongu, el kid a chad er a Belau a ousbech, a lechub e ng government er kid a ousbech el try el leverage e osiik a another source er a udoud, a lechub e ng investment el help er kid sel taem el bo kora slow down a economy. Me ngerang a future contract? Futures contract a kmal simple. Ua ia kau a mechar a contract el kmo se, ta el 1 year from now, a kumechar a commodities, kall, ng del, ng oil, ng ngerang, er kau, me ng sel 1 year from now ng mo kloklek, ng di kbo er kau er chelecha el taem. Me sel mei sel sils el bo k-honor tia el contract, e already ngak a mla advance pay er ngii. Sei kid, me sel bo el kloklem, e ng mo sebechem el oterul el base er a market, le kau a milechar tia el contract as a discount. Sei kid a basis er a futures contract. Tia me a longasir er ngii, kemiu el rubak, kid a ngar er a Kausisechakl me kede mesaod aika el history. Base er a history, e te kmo uasei, ngike el chad el mle discover tia kid el uldasu, a chimo el chad er a Greece, el ngklel a Thales. THALES. Ngkang a mle chad er a taem er a 500 el rak, el mo 600 el rak before er a lemechell a Jesus. E tia kid, ngka kid el rubak a mle discover tia kid el uldasu. Le ng di el ngerang, ngkang a mla er ngii a farm er ngii el leko ng omekeroul a olives. Olives a ta er a kmal mle main el kelir a rechad er a Greece. Te olab el menga ngii me a blauang. Me a Middle East. Middle East, le ng ungil kall, kmal ungil a bedenged. Me ngkang a sel de harvest a ika kid el olives, e ng kired el mo er ngike el chad el ouklalo er sel mesil el press. El press me ng otobed a ikel oil er ngii. E ngka kid el telis a omes me sel ta el kuk bo el season el bo de harvest a kid el olives, e de bo er a press, e ng kemanget a line, me a rechad a kmal mo frustrated el ng diak el sebechir el extract a oil er aika el edelmelir me ng di ulemes er ngii el mo kmo se tiang a di ta el keruul, ak mo er ngike el chad el owner sel press, e mecherar a schedule er ngak el se ng 5 or 10 el schedule a bla kuchar. Er a sel bo el temel a kid el harvest, e mla mechar a ikel temel er a press. Me ng kora mo el mechar, e mengiil. Di sel bo mechar e ng milechar el pay er ngike el chad, el base er a market price, e ng di ng mle ask for a discount, e le ng omechar er ngii er chelecha el taem, di diak lousbech er ngii for one more year. Me sei kid e sel taem el kuk mermang a rechad el ousbech er tia el press, e te mo er ngii e harau er ngii, el ousbech er sel temel el ngii a mla mecherar er tia el contract. Sei kid a mle basis er ngii. Me ng ulemlo kmo se ng futures contract. E mo el mong e year er a 1710 er a Siabal, er a beluu er a Osaka, e tirka el samurai a mlo metik er ngii el kmo el uase, sebeched el mo beras, e mo er a exchange, el mo udoud. Engdi, in order for us el make sure me ng ngar er ngii a beras, e ng sebechir el di mo medal e mo er tirke el farmer el kmo se kemiu el mo olterau a beras er a exchange, me ki mo char a keliu el beras er chelecha el taem. Di ki expect a discount. For example, a lsekum ng $100 a chimo el bond el beras, aika di example, e mechar a $80. E sel taem el bla el harvest a beras e te mesterir tirka el samurai, e te mo er a exchange e oterau el $100 sel difference el between the 80 me a 100, ng sei a profit er tir. Sei kid a basis er aika kid el commodities exchange. E mo el mong e not until 1898 er a beluu er a Chicago, e te mle discover tia kid el kombalii el ngklel a Chicago Mercantile Exchange. El purpose er ngii a help er a farmers er a Merikel me ng a lsekum kau a raise a corn, a lechub e ng babii, e ng aika kid el soybeans. E kmal di mo er ngike el futures contract, e kmo el uase, ngak a ngar er a farm, e solang e by 10 months from now, ng sebechek el olterau er kau a 100 million bushels el corn. E ngike el chad a kmo el uase, okay, ak mechar er kau, ng di expect a discount, e di sei kid el sils, e ng harau er ngike el farmer. O, me ngike el farmer a mla mo ududel, e dirkak el bo el harvest. E ngike el chad el mla mechar a mengiil. El mo sel harvest time, e aike el rokui el corn el bushel a kloklel, me ng kuk mo er a mercantile exchange, e oterul sel contract, e mo medal a ududel. E sel difference er a contract me a market price, e sei kid el margin a ududel. Me ng tiang a mle create a kuk rechad el investor, me ng ngar er ngii te kuk se speculators me a hedgers. A hedgers a omechar a contract le te medakt el change a cheral a klalo me a commodities, e diak el prepare, me ng tia kora insurance policy er tir. Di 97% er a rechad el invest er aika kid el futures contract a speculators. E tirkang a, kemiu el rubak, tirkang a meketeket el omechar e olterau a commodities, me ng te mla mo sebechir el predict me se ng ua ngerang a harvest, a weather ng ua ngerang. Ng lsekum ng ungil a weather e ng locha kmal bumper crop. Kmal betok aika kid el crops me ng sebeched el make a lot of money. Ng di lsekum ng kuk metemall a weather me ng ngar er eou a harvest, e ng kuk sebechir el lose some money, e lechub e ng diak el sal klou a margin er tir. Ng di, that's the way it is, e. Tiang a free enterprise system, me ng a ulak melekoi er tiang, kemiu el rubak, a tia kid el ta er a tia dongu. Tia dongu, e kid a rechad er a Belau a sebeched el participate er ngii. Kede kmal di mo contact er tirke el brokers er a Chicago Mercantile Exchange, e sebeched el ngar er ngii. Me a ulak melekoi er sel oil er a Ngcheangel, e a lsekum ng ngar er ngii a kombalii el mlo mesebsii e sei, e kmo ng sei kid a metik er ngii, e ng diak a belkul dongii el mo sel sils el bo de start el omomb. Kede di nguu sel klungel sel, mo se kmal telang a ngar er a chutem. E nguu el contact er ngii el broker er a Chicago Mercantile Exchange, e kmo se, Ngcheangel a ki mla metik a tela el 100 metric tons of crude oil. E ngike el chad a kmal di mo er a floor e oterul sel contract. E within a few days, e te meskid a cash up front. Me tirke el ngar er a chei, ak mo er a tekoi me ng tirke el ngar er a chei er a Belau a mo ta tekingir, e diak el sorir kuk kmal mengiil el mo er a chei me oterau a chelderir. Ng sebechir el mo kmak e kmo el uase, kemam a mo deliver a tela el tons el tuna er a Siabal on a certain date. E solang e oterul sel contract. Me te di me a medal e mo ududir, e solang e ngar er a tela el buil el ngar er a chei, e make sure me te come up with a klungel sei kid el bond. E oterul e kuk mo merek a ta er a transaction me ng. Kid a rechad er a Belau a kired el mo ousbech a kid el dongu, le ng kid el part er a world market, part er a world international trade, me a commodities exchange, futures contract, me ng kid a ngar er a Kausisechakl e kemiu el rubak, me kede kora otobed a kid el uldasu, me ng kired el mo tekoi er a Merikel sophisticated financially. Ak mo ngar er a tekoi me a kid el Minister of Finance me a lechub e ng tirka el chad er a NDBP a mo participate er a kid a lechub e te olengeseu a rechad er a Belau, e ng kuk ta er a way e kede leverage a ikal asset el dolab e kemiu el farmers e Ngirmang a dirrek el tiang a sebechel el kmal olengeseu. Le ng a uchul a farming er a industry er a Merikel a kmal ungil merael. Le ng kmal diak el simbai el kmo se ng ngar er ngii a omechar a ikal produce er kemam me ng diak. Oh, I see. A di issue er tir el kmo se domekeroul e de harvest, sei kid a ngar er a bderir. Lak lomdasu er a olterau, le already a chad a mla mechar a ikang. Te kmal di make sure me te mo oueas, e harvest, e store a ikel mekeder a silo, e sel taem el olterau e te kmo se ikei kid el tela el metric tons a klokliu e te mei el mo merael. E ngar er a rechad el mla mechar me ng ungil el uldasu e tia kid a ta er a dongu el sebeched el ousbech er ngii e kuk osiik a bebil er a techall el mei er a rechad er a Belau. E solang e sei kid a topic er ngak er a Kausisechakl e kmal mesaul. Ka bo ngar er a kora bit el kirel a. Ng diak, kumes er ngii ng mellomes el tekoi. Ak ng kid a Christ a lsekum uchei er a Jesus e ng mletik er tia el uldasu e ng ulotu. Diak, kmal make sense a se kumes er ngii, kmal aika kid el ua tia el paspeit er ngii a dirk ngar er a chutem, ak mo, te ngar er a rubak er sel beluu, me te ngar er a rubak e ko, ng diak mo terau a future right er a ikel ikang e di identify el uase ng ngar er a ikel basio, e ka uluuchais er ngak el uase ng dirk ngar er ngii a klou. Ng uaisei. Chelechang a mla open a kuk ta er a topic, di ungil, tia ungil topic, udelel, Ngirmang, le ng sel report er a US Navy, ak mo er se te mlo 500,000 long tons er a chutem, me dimlak el touch. Te mla reserve el mo kloklir a rechad er a beluu. A last time a check er aika kid el makit, a cheral a phosphate er a taem er a tirka kid el kora trade a commodity, $152 per ton. Me lak di nguu a 152 ng multiply er ngii er a 500,000. E se kid a ua ia value er sel chutem, sel phosphate, sel medechel, sel medechel el taem. Sel di mo leverage er ngii e oterul, e me a 90% er ngii el cash up front. E me 83 me te kuk tubrilir a. Sel bo lsorir el mo ousbech er ngii te mla. O, le ng mla mo kloklir. O. Me ng di. Se el oterul, se truck el se. O, e ng kloklir, 6 months, time 6 years from now, 1 year from now, e ko me nguu. Uaisei. Interesting el uldasu. A kumdasu a ng klou a belkul tekoi el kid a Ngirmang a blechoel mesaod er ngii. Kid a kuk diak a cheldebechel er a economist el mesaod er kid. Uaisei. A ua ika kid el dedu a kirel suobel. E te kuk kota er ngii me sel longedecheduch e ng diak di silsuir a tana el nguu el me mesaod er kid. Ng tuobed a omesuub e tia kid a tia el tekoi er a oil me a betok a, kid a betok a bla de, a kurenges ngar er ngii a ta el omengiis el ngar er a medal a Melekeok. Uaisei, o. Bru er a beches el dengkibu. Ng diak a kora cheldebechel el bai de kumdasu el kedmeklii. Tirke el chad el kuk meduch er tia kid el tekoi er a investment me a tekoi er a omengereker. Le bo el branch er tia el government, el kedmeklii el mo cherrungel. Le lsekum ng di a beches el nguu a obis a di mo el kuk ngodechii tia el bo merael. E kede mo medid e zigzag er a ngau el diak de betik er a bo derebet er ngii. A kumdasu ng important subject me ng ngar er ngii a chad el silbedak el uaseng. Ulekum te ngar er ngii a chad el orrenges aika el mdung. Especially tekoi er a siobai el Jackson a mesaod er ngii. Me ak uasei ng diak, kemam a ngar er chelechang me a di ikel kim suub. Ng aki mo tobed. E a kot er a diak el sebecham el oltobed er ngii, diak ki mo oba a chedereder. Kot er a ngar er a mederir a rechad el bla de sengkio er tir. El a uchul a Hong Kong a kmal merael el beluu. Le ng, a last time I check, there are over 500,000 kombalii a ousiobai e oulicense er a chelsel a beluu er a Hong Kong. Tirka kid a trade. But every time el trade e ng ngar er ngii a profit er tir, e te pay er a tax el mei er a beluu er a Hong Kong. E a other time a ikel trade a diak el ues a klalo e ikang a di remurt er a Africa el mo er a beluu er a Europe, e ngar er a Europe e kuk mei er a Merikel. E tir a ngar er a Hong Kong el terau a mechar? El kmal di ngar er a computer. Oi. E a udoud a tmuu er a Hong Kong me a teksir me ng sei kid a Singapore a merael el beluu, le te mla mo meduch er aika kid el tekoi me ng sel di ngar er a computer e trade e omechar e ngar er a, you know, futures contract me a commodities, me ng kid a chad er a Belau a kired el mesuub er tir e kuk, oi. Kuk mesa a opportunities. Ngak a kmal mesa a renguk er a tia el sel register a business license er a Belau er chelecha el sils. Ngak a mlo er a Hong Kong, mlo register a business er ngak er a Hong Kong. Ta el sils. Ng di tiak me a mle kmeed e ngar er a ta el telael me a derengel. Aike el rokui el expense, ng harau. Me ng kirel ngar er ngii a obis. Te ngar er ngii a chad el mo er a mesil a rurt er tia el tekoi, tia diak el kora kekerei el tekoi. Ng di ta el sils. Ng di rurt er tia el chad er a beluu me te mo mededaes. I see. Ng di kudengei el uasei, ngak a kmal simple tekoi. E ng kumes er tia el front page er a news. E ng ua ldu el uasei a Belau a mle make a money. 62% er a tax a blai. Ng di a Belau a dirkak el change a klengar er ngii er a last 5 years. Ng di government a mla change. E kid a dirkak. Me a rechad er a government a mla ngar er a ududir. E kid a di chelebangel a, le kumdasu e ng diak a kmal cherrungel el omesuub el sel kurrenges er a cheldecheduch er a government er a Merikel. E ng diak losaod er a mo er a buil er chelecha el sils. Te mesaod er a uasei ngike el mechas el ngar er a rebai er a blimam el mle retire. Sebechel shopping, e diak el mad er a kall. Sei kid a cheldecheduch, tia el domeob er ngii el government, tirke el kot el ngar er eou el chad el ngesool. Sebechir el survive. E kmo sei kid a cheldecheduch, e ng di kumerang er kau, ng kirel ngar er ngii a omesuub, ng diak el sebeched el di keberruul. Le mla mo betok el tekoi a dekeberruul el mo er ngii. Uaisei, el chelecha el mlo merek el eua el rak, e kede kilberruul el nguu a skoki er a Australia el mei e ng mo diak. Kede kilberruul el nguu a skoki er a Singapore el mei e ng mad. You know, e mo er a Nauru me ng mei me ng kora metbedeb. Le ng diak a kmal omesuub el uasei ka. Te olengit er tir el uasei aika el bebil er a tekoi er a uldasu er a economy me a tekoi er a beluu a usbechall a uldasu. Omesubel. Tia di soak mo er ngii. Chelechang a ta er a uldasu e, and of course, tir el kmal mo er a government el kmal mo klou, ng di a Belau a kirel ngar er ngii a Economic Development Authority er ngii. El ngar er ngii bai government er a Congress a mesterir a klisiich, ngar er ngii a kid el ureor. For example, a Guam a ngar er ngii a GEDA, e, Guam Economic Development Authority. E sei kid el chad, tirkei a merael el osiik a siobai a oltuu er tir. Tirkei kid el mlo rullii a kid el ship repair facility er a Cabras Island. E dirrek el tir a float a bond. Ngike el merreder a, ngike el mle sechelik el buik a Kimball Lujan. Ngike kid a mle merreder a kid el GEDA, ngike kid a mle bond expert. Me ngike se er a bo lo float a bond el mo finance er tia el airport terminal building er a Guam. Ngike kid el buik a mlo er a New York el kmal di mle ngiltang. Se er a lebong, ulebong a copy er a ikel rokui el revenue projection me a llach me a assets er a Guam. Me a di se er a tourist el mei, e nguu el mo mesa ngike el bond dealer, e nguu el mo er a Wall Street, e di mle one day e ng oterur. Oterur, I see. E mle $280 million. Oi. Me a tirke a kuk sel terminal building a kloklel a Airport Authority. I see. E kot el make money, le ng alii di revenue, rent er tia kid el duty free. Rakt er a udoud. Me ng ngar er a chad el mo soiseb e mo tuobed a betok el udoud a lechoit. A dang. E tirke a over million el tourist a dmu tuobed er sel di spend a udoud. Sel obo er tia el di terminal of the Oak, a ikel restaurant er ngii el rokui me a rokui el tekoi er sei a mengit el tir a rechad el katotaod el. Ng kired el mo ungil check er tirka kid el kuk run er a beches el terminal building er kid me sei. Kam kuk disclose me se ng telang a revenue el bla mesuk, e telang a projection er kemiu, de kora di mengiil e sel arrival area ng diak bo lemerek. Dirrek el kora te diak a. Ng diak dodengei el uasei ng ngera. Orreked er ngii. Aike el mle omesodel er a uchei er a domuchel, a kumdasu e te diak el sebechir el mesaod er ngii er chelechang, e ng diak el cheter. Uaisei. Remember, sel cheldecheduch el ulterau er ngii el mer kid el rokui, uasei a PPP a tia bo demek er ngii el rokui, e diak el cheter. Me te rullii a llach el ngerang klel Transparency Act. E bai ke mo kelebus, o, kilo te mo kelebus a bebil er a senator a bo el tobed a ikal. Oh, I see. Ikal el uldasu el mei me domesaod. Me ak kora di ngar sei kid. Interesting el subject. Ka bong e. Ngak a kuk di ta odak a eru el tekoi el mo mesaod mo. Mil, odosong e dirrek el happy senior citizen. Mer kemam el rokui el ngar tiang, e kora kemiu, e di mla mo merek. Ngak a, so, tia el tekoi er a nurse ng kmal, me a renguk er ngii, kede ngar er a chelsel chelecha el Sunday, el kora oldanges er tirka el nurse er kid. E merekong e a kot e sel tia el tekoi er a senior citizen a kmal mo ungil a renguk er a kot el ureor er a beluak er a Ngchesar. Ak di mla kudengei el uasei ng ua ngera a klungel a omeruul el ngar sei. Di se ta er a ikel pari me a deureng blak ngar er ngii, e Adelbai me a Oraidung, e meketeketang el diak ngar er ngii er a rubengterir a rechedad. E ak dirrek el kmal mo, ak uasei tiang a kmal ungil, kede mo kldmokl er ngii a desta, ikal beluu a desta el beluu. E sel debo kede mo omes er tirka el bebil er kid el mo chuodel el ua ikid, el dodengelterir er a irechar el mla mo kim a derengel rak. Me ak dirrek el mesterir a teru ng tedei el classmate er ngak. Aki mkakerker e te mla mad a rebebil er kemam. Me aki ua dedu e kuk omriu, e kmal mle kmeed, a mle start er a ngar er a 10 o'clock, mo merek er a ngar er a 5. El kmal di chad er a Ngchesar. Me ng kmal ungil e ak dirrek el kuk orrenges el uasei a rechad a ki kuk la, kuk really te mo klou el state e mo dmak. Me ng mera el ikel tekoi el uasei, kede mekerang er chelechang e kudmeklii a choitii kid el deurreng me a omeruul er a kuk ta er a sils el kirel a remechuodel. E di bo dodengei el uasei a Belau a kot el beluu er a beluulechad el rirellii a llach er a 39 el rak er a Namem. 1984. E mo er ngii a tia kid el sils el ileakl, el oldeu a rengud e domes er a tirka el mechuodel. Me ng kmal klou a ultutelel me de dolemolem, me ikang me ak di omdasu, ak kmal di omdasu a sei. A ta er a sel kmal sebeched el kudmeklii el mo er tirka el milengiis a chido, tirka el mechuodel, a de kudmeklii tia el ureor er a tia el pension me a SS. Sel kumes er ngii e ng kmal mechas a renguk er ngii, le ngike el kmal beot el tekoi a doruul er ngii. Te medengei a mondai me a tekoi sel ngesonges. Tiang a mo operate, mo medechor, mo terop. Mo tobed a udoud el ngar er ngii, e ngar er ngii a ududed el ngar er a bank er a Merikel, me sei sel kmal diak understand er ngii, le ua el dart me a derengel million. E aika sel domes a uchul el oltobed tirka el chad er a senior citizens e te uasei ngar er a 4 el million, ng 3 el million se ngesonges er a ta el rak me a dirrek el SS me. Tia ngera me ng diak el merellii, mkedmeklii. Le ng klou a ultutelel, le ng mo ochotii el uasei aika el kede rirellii a llach el mo, me ng kede kot el beluu a beluulechad me ng meruul er tiang, me kede rullii el mo mera el tekoi. Ng diak kuk di sei kid el sils e bo mdodekekl e dodansei e dongitakl. E tia se kede rullii tia kid el tia kmal. Kede omes a ochur, a lsekum ng metemall a SS me a pension, e tia el beluu a metemall a keizai er ngii, kmal mo klou a rebuul er tiang. Me ak di nguu sei kid e merekong e kuk di tekoi er a nurse a kmal, ak a kmal, me a renguk er a, e kmal, a nurse, e kmal mat er tir a urerir el ngak kmal mes a lengedmokl er a delak me a ruchedak, se er a lemad, me a demak. Kmal mo mechas a renguk sel bo lengedmokl er a, especially sel lemad a demad me a lechub e ng delad. Le ke bo lengedmokl er ngii. Ke el mengedmokl er a beikang e melemeter a bedengel. Me sel kuk bo do hospital, ua ikid el kuk di mesesei er chelechang, el mei el meskid a krudik a mera el ak uase, ak kmal lomdasu er a se, ak mengelakl e mes er tir el ngar er a Kularael, kmal mo ungil a renguk, ng di kmal kora mo uase. Tirkang tiang fundraising, ngerang, el mo soak el uase, kele bai ungil kuk rullii, de udoud, de ngar er a mo er tir. O, el olengeseu er tir el kmal meringel a delengchokl er chelechang me ng Instead a kuk remuul a ikal mo fundraising, mo meruul a mo ngar er a hospital, dost e mo a udoud a lolai me a udoud a kabelment me kmo hospital, te kuk ngosuterir sei kid me a lechub e te meruul a mo ngar er a kirir, me a kora ngeseu el mo er tir el individual el kmal meringel a ureor er a hospital. Ngak a mla mo sesei me ak blechoel el mo sel klebesei, kmal mo mekngit a renguk er a sei te mo ta el sikang, eru el sikang. A rechad te remurt er sel ngesonges a rechad. Ak di kmo uaisei el, ak di omdasu el uasei ngera sebechek el mo kudmeklii el kirel tirka el kuk di ngak a di bedengek el kmal me a renguk el aika el ureor el bla leruul el kirel. Ia, ngak a kmal kmo uasei kudos el mo er tirke el founding father er kid el mle create a llach el designate a Senior Citizens Day. Le tiang a kmal fit er a culture er kid, le kid el rokui el chad er a Pacific Islands a kmal mengull a remeklou el chad. E ngak a mle kiei er a Merikel for many years, e a culture er a Merikel is a youth culture. Se er a omkekerei el chad, e kau a tengakl el eko er kau. Ochoi, me kau a star er a Hollywood, e rock star, e chad er a music, e fashion, a klekool, me a rokui me ng, America is a nation of youth and youth culture. Me ng kau a lsekum ke kiei er a Merikel e mla mo rubak, e kau a mla mo chit el chad. Ngar er ngii a katsudong title er ngii, The Used People. Ochoi, me a lechub e tirke el The Grouchy Old Men. Tia kora comedy e humor, ng di ng lochotel el kmo se culture er a Merikel a bo mklou el chad e ke mla mo besbas. O, te mlo choitau. Ke mla mo diak a belkul. O, e ke bai mla mo liability er a society. Me sel lobo er a park, e kede ngchokl er a park el omes er a rengalek el kora oskate me a rang, e te di lmuk er kau. Kid a Belau a diak, omes a rubak, rubak, ochoi. E kmal mengull a rubak. E a sebechem el mesa rubak e lak mduk me ultuta rubak. A dirrek el mle kiei er a beluulechab, e dirrek el te kmal mengull a remeklou el chad. O, chelechang a sel village el ki mle kiei er ngii a ngar er ngii ngike el chief. Ng di tirke diak el ua kid el chimo el clan a otobed a chief er tir, ng diak. Sel bo mklungar a rubak, a usekerem a mla mo three or four e ngar er ngii a remall el usekerem e klou a team, kau a mla mo sebechem el dengchokl er a Council of Chiefs. O, me se uchul e ng uaisei. Ngar er ngii a council, te mengull. Te mengull. It's a council of the wisdom. Tirke el chad el ngar er ngii a wisdom er tir, e rubekengang, tirke kid a ngar sei. Te kmal mengull er tir. Me ng a lsekum a rubak a mera el mei a mekerreu el buik a mera el bedul a rubak, e te stop e mo kmal stop e de lorael, e mchirir a rubak me kpass bai. Di ua kid er a irechar. Uaisei, uaisei. Oi. Aike er a Merikel e ng totally opposite. Le se a rubak me se, "Get the hell out of here, you old man." Oi. Kid a kmal, ua rubak er tirke el really kid el llach el ng preserve sel kmal essential Palauan culture. Respect er a remeklou el chad. Kmal ungil. Ng kmal, ngak a dirrek el kmal, me a terngii el di concern er ngak a ng kuk mo ngerchelel a government. E sel bo lengerchelel a government, a government a diak longull er ngii me a ngerang. Ng di ngar er ngii a lepei er ngii. You know? Me ng a bek el blil el ngar er ngii a demerir me a rederrir a mla mo, te mla mo di klisirir a di tabesul, di bingel a kesos, er di omerous, mo kldibel el chimo el beluu, me ng ungil. Ng di sel debo er a klukuk el mong, e ngike el chuodel el demam, me ngike el chuodel el delam, me ke mekerang. Sei kid a, se bai burden er a beluu er a Belau er a chelsel. Sel bo er a hospital te merek er sel, ngerang a ngklel. Step down. Transition. O, transition. Le ng diak aike kid el mo er tir. Me ng kid el dirrek el mo blak a rengud er a tekoi er a siukang el uasei, kid a rechad er a Belau me kede uaisei. A rolel a di chimo el chelad a selbad el ngar er a belngel a beluu. Me a lsekum ke merael e osiik a rubak me te ngar el mo er a bkul a rael e ngii a mei el mengelakl. Ngar er ngii a mle sensei er kemam er a, ki mla er a skuul er a Sabadong er a ki mekekerei el ngalek, e. Me ng ngar er ngii a article er ngii el send er ngii el mei er ngak er a kot el mle mechas a rengul el tekoi. Se er a lekot el mei a rengalek er a skuul er a Belau el rokui a lorael, te merael el blechob. Kede di blechob, ng diak a. Kede di mei er a skuul, a sensei er kid me te kuk kid a skuul, mo merek a skuul, a le kom di blechob, ng kuk be ngelakl er a Tngerong, me ak tuak el mo er a blik. Ng diak di, el a tirka di berriid el rokui. Ng siukang a part er tia kid el, me a ungil a renguk el mla mekedmokl. Ng di ng kired el go a little bit deeper. I see. Ng diak di doruul er ngii just because e ng kede meloik e melim e celebrate. Ng kirel ngar er ngii a kekerei el kora cheldecheduch. El ua, you know, ng kirel ngar er ngii a klou el chad el mo ouchais el uasei, mo chuodel a kired el mekerang er tir. Le lak e ng mo part er a ceremony. E di make a short comment er a tekoi er a nurse, e. A kumdasu e tirke el nurse, tirke el ideal el nurse ke kora kmal, let's say, kora mentor, Florence Nightingale. I see. Sel bo de nurse, se, ngike kid el Florence Nightingale, ngike kid a follow er ngii, le ngike el di, le devote a klengar er ngii el suffer el mo er a ta er a chad el smecher. Of course, sel quote er a nurse a Oh, Nightingale. Sei kid el Nightingale. Sei. E number two, a Mother Teresa. Ngike el mlo er a Kolkata, ngike el belurir a remechebuul, a remechebuul, ngike el mera el rrak, ngike el mera el down, e ngike el sel obengterir. Uaisei. Me ng kora ideal, me se sel bo de professional er kid a nurse, e ng sel motto a de follow er ngii el beyond er a udoud me a ringel me a chelebuul me a ngerang, le kau a mla mo er a ta er a beluulechad el di omdasu a save er a rechad. Me ng kmal ungil profession e mera el tekoi, me a kirel help er tir e kirel mo er ngii a udoud el mo er tir. Ng kirel ngar er ngii a udoud el mo er tir. El a tirke kurrenges el uasei te mo ngodech a udoud el olengeseu er tia el hospital. Le ng ua loberdii tia el hospital, sel omes er a hospital e ngak a auntie er ngak a mle nurse. Teru el auntie er ngak a mle nurse. Me a ngar er ngii a kmo ng ta el Irene a mle post a siasing el tirke el mle kot el nurse er a Facebook, ngar er a Facebook, ngar er a Messenger. Sel mesterir e te nurse. Deral a Iechadribukel Kioni, deral a Tero, deral a Leslie, deral a Melib. Ng diak di kora di mederir. A Lkiungir me a Bilir me a, e le kid a diak, kid a nurse er kid a chad me a uniform er ngii. Me ak ko se ng dirrek el tia el presentation er tir er a buai. Tirka kid el blo obersii a oumesingd er tir a mla er isei kid el ungil a code er tir er a mo ureor me. Le kemam a sel bo el temel a delemam el mo er a hospital el mo nurse. El bebil ng mo ureor er a 11 o'clock, le shift a 3 to 11, 11 to 7, 7 to 3, uaisei. E ng 11 o'clock e klebesei e tir a kiei er a Ngesekes me aki kuk tuobed e wok er ngii el mechas el mo ngodech er a hospital. E ng osoi me ng medakt. E ng sel mle clear kangop. Te kangop. Tia Siabal. Tia Siabal, e. Me ng kora ngar mle ngar er a bab el ngar er a nurse. I see. Sel bo mnurse e ng kmal ngar er a bab el tekoi. I see. Me ng kumdasu e ng diak di tir a kirir el rullii, ng kired el rullii a chimo el tekoi el mo dmak e omudel a udoud el mo er a hospital. A side er a salary er tir. A salary er tir, me tirka el, me tia el hospital di dongiremrum er ngii er a everyday. Tirka el mechas er a elii el mle blechob er a bkul a rael a remind er kid el uasei, we need help. Te mla tuobed er a ikrel hospital me ng either that, me a lechub e kede mo remuul a allotment er kid el rokui el mo olengeseu er tir. But it's a subject matter. Uaisei, tia kid a omdasu er ngii. Uaisei. Ak kmal remember a kekerei el buik e sel hospital me a tia kid el Koror state government. State government, e. E a kekerei el buik a kbo er sei mera el smecher a renguk el omes er a nurse. Le a uniform er tir e ng ngar er ngii a kungir. E line up el sel debo te mera el oureor me ak mesa, wow. Tirka kid a angel. Exactly. Ngak a mle sesmecher me ak mo New Year er sei. Ak meskmet, ngak a mle New Year me a ua kasi. Kal de mla, ka rubak er a Ngeaur. Mla, mla Robert. Oi. Aki mle New Year, aki mle TV, aki mle ngerang, me aki New Year terung, me. A Niro? A Niro. Niro, me ak kmal remember el klou el chad, ngak a kekerei el buik, me sel lemei, ko. Anyway, kede New Year er se er bab. I see. I see. E se er eou a tia el outpatient el rokui a ngar er se er eou. E sel mo bedul a Ngesekes er a desekel, a ngar er ngii a blirir a TV, tirke el kuk di ngar er sei, tia mle, kede organize hospital. Se ng pael a ngklel a TV, e, pael, e. Me ak kora uasei, kede mera el mle, kede locha mlo oid a bdelud me ng kede chiloit a ikel mle ungil e toruul, aike el rruul. E se kmal ungil basio er a hospital. Tia el me, e lak dosiik er a basio er a hospital, me ng mo soad el kuk bo er ngii, oldik er a, Te suub er a Africa, sel bo er ngii a lmuut, Go back to your roots. Diak kmal ungil e tia kid a next topic er ngak el kmal omdasu er ngii. Uaisei, ng di mo dmak a rechad er a media el rokui el ureor a fund el olengeseu er a. Uaisei. E le ak kuk soak el kirel a tekoi er a hospital. Ak kmal disturb er ngii er elii el ng, ak mla er a press conference e rongesii tirka el rechad er a government el dirk mesaod er a uasei, ng dirk mo siokel a basio er a hospital er a Irrai me a Ngatpang me a Oreor. E sei kid el ng kirel a kabelment er a Merikel a ua bla lekengei el uasei, mo meskid a udoud el mo meruul a design, mo dmokl er a hospital, me a lechub e ng kabelment er a Siabal, ngar er ngii el mo diak sal rongesii el uasei ng ngar er ngii. Anyway, ngak a kmal mechas a renguk er a kuk uasei, sel tekoi er a renguk a uasei ng fitiko. Combination er a klebelung, a delengerenger. Me lmuut er chelecha el sils e, who in his right mind a omdasu el uasei ng ua hospital mo er a chelsel Oreor. A mo er a er a Irrai me a lechub e ng mo er a Ngatpang, e. E kumes er a president me ng ua el dirk medechel el mo suobel el mo trok sei kid me ng mo sebechir tirka el chad el mei, e rullii a omesuub. Le ke, a kuk uasei aike el rokui el tirke el semmong el chad el bla kudengei er tir me ng lmuut a toktang er a tirka el merreder er a Singkong, ke se le kuk mla oker er ngii, me a rebek el chad me ngka el ochellem a Doctor Toribiong a lemei, a rechad a uasei a hospital a kirel ngar er a Oreor. Sel hospital ngar er a Meyuns a kmal misplace, a kmal feel bad er ngii el ki mle fight ngak me a Hokkons me a Roman, me dole ki mle chad er a negotiation commission. Lak el bo er sel nguu el mei er a chelsel Oreor. Le sel bo er sei a bo el, e a eolt e ng mo problem, me a bo er ngii, me a even tia el distance, ua chad er a Babeldaob a kmal me cross er a did e kuk mo el mong, me a dengar er a Oreor me ng dirrek el, e ke nguu el mo me sei kid el kmal, se kmal telemall me sei kid el, tia kid el mo er a chutem, sel chutem, se mla mo start el mechitechut a. Se kirel torudii. E kirel diak deluut el meruul a hospital er sei. Hospital er ngii a chelsel Oreor. Government er a Oreor a mla mesterir a drill site. Me ngak a kora kmal omdasu el uasei, tia el obis er a Oreor, tia el bai dolekoi er a government er a Oreor me te outeruul el mo hospital. Le sel di, se mle hospital er a Siabal. E se ak mo kede meruul er ngii, ak kmal omes er ngii, e. Ak dirrek el meruul a bla kumes er ngii. Se ak mo kede meruul er ngii el mo two, three story, kmal beot. E merekong e remuul a parking lot el meliuekl, e mechar a sel basio er a condemn er ngii. Me a lechub e sel basio el ngar er ngii tia el obis er a finance, ngar er a, ikang, se kmal, that is enough el mo hospital, e meruul er ngii el mo er bab. E ngar er ngii ikal tia el private el land el ngar er sei, sebechir el mechar a ikei. Me ng kora kmal bleketakl el tekoi, a kumes er ngii ng ua el dirkak el, me ngak di kuchais er kemiu. Tiang a mo ua tia el decision er a Capitol. Constitution a uasei a chelsel a 5 years, a bo loureor er a 1981 mo 1985, e ng a Belau a kirel olterekeklii a Capitol el mo er a Babeldaob. E a rechad er a Melekeok a mle sorir, mla er ngii, e te uasei, a Oreor a kuk Capitol me a lechange e ng mo er sei. Me aki sei kid e te oduchellii a rubak er a Melekeok el mei el dirrek el convince er ngak, e ng sel, kemam a mle claimant er sel uchul. El otobedii sei el mo Capitol. Me ng uaisei me a se er a bo lolterekokl er a uasei ng mo a ngera design er a Capitol, ngar er ngii a edei el teletael, ngar er ngii a Palauan style, ngar er ngii a Pacific Island style, me a ker a Merikel. E te dirrek el uleba el mo diak el sebechir el oterekeklii. E a Reklai a soldau e mei, dirk mlo Reklai. Me te ngar er a resort el se tiang mekerang, me a lekong se diak. Mo tutkii tia el style er a Merikel. Ua, sei kid a uchul me sei. Me a kot e ng totally out of place. E merekong a sel diak dousbech er ngii el mei er chelechang. Me ng kmal di dera expense me ngike el klebelung er kid a rechad er a Belau el di kudengei el uasei, kid a kede kelsakl. At the same time, e kede kuk rullii tia el 14 million el one stop er chelechang el dirrek el domes er ngii kora uleba el teletelel. E a rechad a mo er ngii. Kede kuk blil a kelebus el dirrek el mla mo eai el rak el stuck er sei. E a tia el tekoi er a hospital me ak kmal mlo lluich er kemiu, make a decision el mo ultuil er a uldasu, omesuub me a mera el tekoi. A dang a kuk mla tochakl e. Le ng sel bebil. Diak, diak, ng dirkak mtuchakl e ng kired el mla, ng kired el sel bo el dechor er a Capitol. E sel kot el irocher el mlo er a Capitol a mlo er ngii a free trade zone er a. Uaisei. Sel free trade zone. Uaisei. Mliuekl er a Capitol, uaisei, el mo sesei er kid el mo er ngii. Kot el torudiu el choitii me se West el mlo chebechobel el mla mo mekedechor a kombalii er ngii sei. Me mle, a lluich el rak a cheldecheduch. De rullii er chelechang e melatk er a lluich el rak. Me sel, e chelechang kede mla choitii el rokui me ng kora dechor el di do, ng di, ng kora deruul suld el di klebikl e di merros e diak doba el mo medikl, diak mo ba el mekerang, ng diak a ngerang er ngii. Kede klibetiekl a lebo er a tourist el di oumatang el lorael er a chelsel a Capitol er kid. Le ng diak a chad el ousbech er ngii. E tir a uchei er tia kid el kuk one ngerang klel. One stop. Oi. E a Olbiil er a Kelulau a kidmeklii me ng ua bai er a Maiong. Oh, uaisei, oh. Ng belkul a se ng diak a chad el ousbech er sei. E se kuk obis er a Meyuns. Oi. El ngar er ngii me ak olek a, Me se er a lemei tia el government er a chad er a Merikel. Ng te debenged me a lebo el oldingel er kid, de bo er a Capitol el rokui. Oh, I see. Oh. E sei a ngar er ngii a belkul er kid. Kede beches er a se diak. Me tia el tekoi er a hospital el molekoi er ngii, me a lebeot. Ng ua Doctor Kuartei, Doctor Yano, Doctor Robert, me ngka kid el Doctor Toribiong. Me tirka a mle ngar er a toktang el tir el mo kldibel el kmo se ka mo meeting, mo tebedii el uasei a hospital kid ng mo er. Mo Oreor, e kede kuk mo er a KSPLA el uasei bo osiik er a chutem el bo er ngii a ki mecherar. Oh, I see. Ng diak dosaod er ngii kid a diak a sebeched el mesaod a hospital, ng diak a rechad. Olbiil a di medengei el uasei hospital a kirel ngar er a delongelir a rechad. Me a ta er a kmal ungil, in case of emergency, kede bered el mo er. Tia el ngar er bab er a kurang. Ng sei, betok el kmal ungil basio el sebechel el mo hospital el ngar er bab. Ng ikang a sebechel el betok a, sebechel el park er seriou, me a ko se tia. Me a lechub e kede mo er a elementary school. Ng ua Harris me a Koror Elementary School mo dmak, e a Koror Elementary School mo hospital. Me a lechub e kede, you know, betok a options. Ng di sel dirk mo osiik er a lebo er ngii. El uasei, kede mo er a Ngatpang, kede mo er a Irrai. It's diak bo el tekoi el kuk lmuut el another 3, 4, 5 years, e di ua tia el bla kelebus. Uaisei. Kede ngiluu el mo chetul a iuas, me ng diak a chad el medengei el uasei. Ose ngar er a ngklel, ngar er a Ngchesar. Se sa ngar er a Ngchesar me a Irrai. Ng diak a chad el medengei el uasei tiang ngar er a, ng mla mo ngar er a development er ngii, e diak a chad el melekoi, ng kuk di chiloit. Ngar er ngii a chimo er a ksel kid e Jackson, Adelbai el uasei, sel lsekum ke, ika te uasei hal, hal, kuk mla metik a tekoi, ka kuk mo ngerengerel el mo er sei, me a kmal di omtok a tekoi, me a negative, me a omtok a mo, e kemiu tia el program me a negative, me a kora ngar er ngii a professor. Te uasei, somiu el mo president e bo. Somam er ngii. Di ng kirel mo terkokl. Oi. A kora lotkii a kora Guam e ngar er ngii a ngklel, ke mla medengei, Senator Parkinson. Oh, ia. Ngike el ta er tirke el di tang el rubak. Oh, I see. Ngike te debate er a udoud el oltobed a $500,000, el kot el omsang a Guam Power Authority el mo osiik a ngerang el bo er ngii tia kid el power plant. Me ngak a di mlo kmo se ka hard worker er kemiu. Ngera me kom spend a udoud only to tell us what we already know. Me kulak me se, ngera me a Merikel a omeskid a $2.9 million. E a knowledge already ngar er a Belau. Me ng ua Doctor Yano, me a Doctor Emais, me a Doctor Kuartei, me a rokui el nurse e bo meeting, me se kom tutkiis el kot el ungil el basio. Already ngar er a answer. E bai mo sel $2.9 million el me debechel a chutem. E debechel a chutem. Sei kid. Study a free. Di free. Le ng Doctor Yano a dimlak el mistake a nguu a clinic er ngii el mer tiang. Exactly. Me a Doctor Kuartei a mlo clinic er ngii el mer tiang. Me ng aika a kired el omes e mesuub, me kede kmal chebuul e kede. Politics sel bo el toktang e bo el nurse e bo el chad er a klekool e mo temall a beluu. Ngak a dirrek ngak a kuk subject er ngak a fact check. Soak el ngar er ngii a, el ngar er ngii a news, sel news er a Reuters. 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 El mla nguu a kederir a bediu el nguu el osberberii tia el Belau el rokir. E sel bo relate a ikel issue el losaod, a bebil er ngii a kmal old subject. For example, tia el, aika el kong chutem er a Ngeaur el mle sorir a investors el mo invest a udoud er a Ngeaur e meruul er ngii. Le te mla mebii el mo, a sel molekoi er ngii a last time. Te mla mebil el uasei a chisina a mla mei el penetrate a rechad er a Belau e remuul a kombalii er tir el mle er tia el Kirel mo er a Takmor. Expire a Takmor. Aika, a lsekum ng mera el uaisei, e ng failure a oungerachel er a security er tia el beluu. Te ngar er a oungerachel er a security er tia el beluu, te chad er a Merikel. Me te mechititerir me te dmu el mei me ng se er a lemei te tilobed er a belurir el diak a record er tir, diak dodengei el uasei. E kid a kuk diak dekora. El uasei chimo, me tia el mla nguu a olechesil el mei otobedii er a beluulechad el rokir, e kumes er ngii se ngar er a edei el mo er a eua el miliol el chad a mla mo omes er ngii, mla viewer er sel news. A Belau a mla mo kora ngar er a limelight. Te uasei a former President Tommy Remengesau a ngilai a udoud el diak el melemalt el udoud. Vice President Arnold a ngilai a udoud el diak el melemalt el udoud. Senator President er a Belau Hokkons me ngilai a diak el melemalt el udoud. E diak a evidence el olecholt. Ngak tia el melekoi. President er kid er a chelsel a kombalii er ngii a mla ngmai a kmal betok el kerekikl el mo er a kombalii er a demal. Elolem el miliol. Elolem el miliol. Me kede chad er Belau, el kiei er Belau, e tir a mla ideuekl el osberberiid er a kmal bediu, me ngak a uasei, me kulengit er kemiu me mtobed el smodemiu, e kom mla otekl, either kom dengerenger me a lechub e te mengebelung, te mengebelung er kid a chad er a ngodech el beluu. Ng di diak el sebeched el mei e se chemoit. Kirel a Surangel el oderderii tia el ngar er a news el uasei, le ng, a kumes er sel news e ng uasei, ng di liluk. Te uleker er ngii me ng dimlak a ke. Ngak a soak el mo medengei el uasei, sel de ngar er a Ngerem e ng truly tirke el diak el mera el tekoi. Sel uasei, oi. Ng ua le sel domes er ngii, ng ua loba obis er ngii. Oi. Ng uaisei, ng uaisei, ng uaisei. El dubech er a soldau me a contract er tir, el mei el omekek er a pocket er a kombalii. Kombalii er tir. Oi. Ng kombalii er ngii, ng president er a kombalii. Isei a se tirka a kmal uluumerang er tir e ng a sengkio er kid, tirka a dimlak di lekoi di rirurt el mo el oeak a rebai. Tirka a kot el popular el chad er Belau. Uaisei. Ka di imagine om osberberi a, om osberberi er a President Trump, e om omdasu ng diak a rechad el oker. A Trump a mesa, mesaod er ngii er a bek el bedengel a tekoi el mo er ngii. Me a kumdasu tirka el merreder er kid, me kulengit er kemiu, e mtobed el mo mesaod er kemiu er a buai, me a lechub e mluches a babilngel el uasei kang merang, diak el merang, le. El a sel mo ker a rebetok el chad, e te di kakelulau. E a tirka te uaisei. Aikang merang. Please. Lak bechititerir a rechad er a ngodech el beluu, me a osberberi tia el beluu el mo kora klekool el beluu el ua di uasei. A remerreder er ngii a di siseb tirke el merreder er a beluu er a Sina el omesterir a ududir e control tia el beluu. Aika ng tekoi er ker el, aika ulekum ng ngak e diak de bo er a record. E a Uyghurs. A Uyghurs a mle choose er tia kid el second floor er a bangk. El bai el uldesuir a rechad er a Merikel me a ambassador er a Merikel a mle, te meliuekl er tia, ta er a mle basio el sorir el option a blil a Paulus er a Ngerkebesang. A ngii sel blil el spent el dechor el uasei. A mle three, four options. Di because e tirke kora mle enemy number one er a rechad er a Sina. E te ulsiik er a security el sebechir a rebulis el di bereched el respond. E tia el second floor er tiang a ngar sel kot el belngel er Oreor. Se er a bo lolilt e se ng diak, ng somam tia kid. Te mle force er ngak me a dimlak el force er ngak, te olengit er ngak me ak rent er ngii, te force er ngak me ak remuul a room er a chelsel. According el mo er a ikel sorir. Me a Belau el rokir a di mlo mesaod er a obekuk el uasei ng kamesang, e chelechang kuk mla nguu a obis me ng di merous aika el mo er a rechad er a blil. Me ng di ungil e ng aika perception er a beluu. Ng di me ng mlo mechesang el mesaod er ngii el uasei ng diak aika, tia kid me aika kid me a rechad a mlo understand er ngii. A check el merek a, a check el merek a, te print er ngii er a finance, otobed el mei er a mo blil. Ng diak el merek a mlo ngelekek. Ak uasei ke, sei kid a transparency government. To me, that's it. Me a rengud a the victim, e. Ng di sei a system. Sel ngar er a buai el, sel taem e ng dirrek el diak el duchel er ngak, e ngak a senator. Me ng a lsekum te mo mechoid er ngak, ng di ngii el lomechoid er ngak. Me tirka el tedei el kot el merreder er a Belau. Kot el mesisiich. Te kot el ngar er a bab el chad. Se, a rechad a se ua se daitorio, ku daitorio. Me a president er a Senate. Please, be mtobed e msodemiu. Le lsekum a rechad er a ngodech el beluu a ousbech er a term el intelligence. Me sei a kom information kom ngilai er ker. Intelligence er a Merikel. A Merikel. A Belau a bla lechesberebel el nguu a, se diak di el kora mekngit el chesberebel, ng bediu. I see. Ng mla mo diak a rechad el sorir el mei er a beluu el merreder er ngii a sebechir el ngmai a bribe, e ngar er ngii a favoritism er a chelsel a society. Sei kid a uchul me ak kora kmal bring it up. Kam kora olecholt a uldesuir, se ngar er a uldesuir. O, ng di tia uldesuir el di kedeb, e. Me er a ikal, tekoi er a ngar er ngii a tekoi, te mlo tekoi er a Merikel a kmo er a uldesuek. Merikel kid a expert er a Belau. Number one a allegation. A number two a conjecture. Aikal belkul a kid el tekoi a kmo se ng uai a kede ngiluu a mesa chimo el kora tekoi el mla duubech, e nguu el mei e mla mebii el mo kederra a mountain. Sei kid, e. Me ng tiang a allegation, e di, like you say, if I was them, ak mla sei, me knguu tia el negative el me kirel mo positive. Ak mla uasei, kom kmal mesaul el mei er a Belau el mla interview er kemam, ng di aika el story el mo print a baseless, e diak el merang. Di deny. Like, ngar er ngii a right er tir el deny. E sei kid e ng kuk bai ungil e ng kede mla mo attention er a beluulechad, ng di, at the same time, e kede mla mo condemn er tirka el journalist el mla mo sensationalize a story, e te olterau er a Reuters, olterau er a beluulechad me ng. You know, that's a lot of money they're gonna make from that story. I see. Exactly. A lot of money. Me ng negative el mei el positive, e ng di ngar er ngii a rokui. A lsekum ng clean er tia el beluu. I see. Mo a beluu el mo clean er tir. Ng kirir el smodech er tir. That's exactly, yeah, ask er tir el truly. Mo saod er kemiu el omdi mluk. E ng ngar er ngii a obekuk el uasei, ole, ikel di kmal lelak el idios, ak kmal dmolech. Ak kmal diak el mera el mte. Chelechang, tia me ng di ua tirke el mle tuobed el uasei, a rechad er a Belau a di mle tilkat er a Marine Sanctuary from 80 to 50. Tirke el kuk ngerang klel, klou el news er a Merikel. Me te kuk tuobed el uasei, ng diak el uaisei, me te tuobed a record el uasei ng mle uaisei. Me kede kuk di mesiar, at least kede mle solve er a problem, e. Ngera uldesuem e ng? Diak. Diak, aika kmal, ak chad er a news me ak kmal omes er ngii, e sel lomes e ng meral, ngak a dirrek el mo mechas a renguk er aike el ildisel a, me a chad er a news omes, sel lomes e te uasei, tela el words a. Se betok er a eua el telael el tekoi er a Merikel el words. Ka se kmal donguiu er ngii. O, donguiu er ngii, e kmal betok er ngii a mla mo merek el tekoi. E dirrek el diak lemerang me ak dirrek a ki kakerker a rechad er a news el uasei, tirka te mengedecheduch er a rua techang. Le ng kmal mo mechas a renguk er aike kid el ua ikel molekoi. Sei kid el consensual me a lechub e ng allegation. Tirka te di mengedecheduch er a taxi, te mengedecheduch er a techang. E kmo aika el tekoi a kilot el kuk melekoi. Ika me kede verify el uasei ng diak, tir a merang me tir a diak. Dirrek el kmal mo chebuul ngike el ngar er a Washington Post el mle interview er ngak, dirrek el mle interview er ngak, ak dirrek el kmal unload er ngii. Ngka dirrek el mesa te oker er ngak aike, ua broken tooth, e. Me ak mle kuk uaisei ak medengelii el ngak a mlo report sel te mle di siasing er a president me ngii, me a bar er a president er ngak, me kmal medengelii tiang, me ak kmal smodii el mo er ngii. Me ak ko se el aike kid a ikel te mei e mei, e tia dodengei te kuk mo report. El a tia kid a medengei kau a se, any news is good news. Ngii di mtobed er a news e kuk. Di el a ua ike kid sel lsekum a ta er a klebesei a kede mla mad. Me a rengeleked a mla mad. E sel losiik a rechad er a Belau te di press er a computer, e tuobed er a Belau, e ngii a tuobed a ike kid. Er a beluulechad, tia a tuobed er a beluulechad el rokir, me kid a di delal a, di dachel a chad, e mekngit el, a mengetekled el do sengkio er tir, a dengerenger el chad, me kid a chad dengerenger el chad. A lsekum ng 4,000 words. Ng kirir tirka el chad el ngar er ngii a ngklir er sel news, el otobed a 4,000 words explanation er a klemerang, diak. Le ng sebeched el uase, te dob er a Belau a se, ke diak el klemerang. E sebechel ngar er ngii a te dob er a Belau el uase, a tirka te uaisei. Tirka te medal uaisei. Se kid a kired el clear er ngii el lsekum kede mo, te dob er kid a oumera el uase se right el news. E a kumdasu a Belau a mla mo spread er a. Mla, yes, mla. Di ua story er a Al Capone. Mla mo er a dengei a rokui el chad er a beluulechad. Uai, a uos a mla tuobed er a barn. Mla miss a uos. Mla miss a uos. Ia, ngak a dirrek el mle victim er aika kid. Kemiu a di mle ta story. Victim er a ta er a smear campaign. Me ngak a mle spend a 5 years el clear a ngklek, e mo ta $40,000 a llach er ngak. Ng di mle chetik el kiei er a beluak, e a foreigner a mei el ngoikak el nguu el mo bediu el nguu er a ukek. Ochoi. Me ak mle fight er ngii, clean my name. Anyway, a di ochellem er a deleba er a tang el mle kmo a sus el kmal beldobed. Le ngak kid el rooter a question er ngii el mla mo mengetit a tekoi er a broken tooth me a ngerang me a chalen a kmo se. Kemiu el rooters a osiik a mekngit el di paint er a belumam er a mekngit el chais, e diak mosiik a ungil. Me se tia el tekoi er a broken tooth a mla medakl e mla mo, it's an old story. Oh, I see. E mla tuobed er a Belau e ki mla banish er ngii. Oh. Ng dikea lemei. E ngera me kuk lmuut el olekiis a mla mad el chad. Ng di dirrek mle chabarer ngii kid el buik. Le ng dirrek el tia el question er ngii a follow er ngii, ng osiik a issue me a bediu el olab el form a story el olterau er tia el story er a beluulechad. Me ng chalen a kmo ng kmo se kau a diak mosiik a ungil, a ta er a klebesei a rengelekek a bo longuiu a ikang e te mo misinformed le ng ikang a di allegation, ng diak a factual er ngii. Kede mla be careful le ng tirka kid el world media a osiik a story el olterau. O, olterau. O, olterau. E bo uchul te merael el meliokl er a beluulechad. O, ngak a dirrek el medengei el uasei, ngak a dirrek el mle subject er se el chimo a story. E ng kirel di oles el mla er tiang, di Huriping. Me ak kuk uasei, e ngak a mlo er a Sina. E ngak a oldubech er a Mao Zedong se ak student. E ngak a socialist, a kumerang er ngii el uldasu. Ng di kuk, it's okay, me ngak a mlo sel, ngak a mlo register a business er ngak a mle kmo a Beijing, e diak a sebechel, me ak mei er a Hong Kong register er ngii. I see. E oltirakl a sechelik el mei, ika me ng kuk diak a, oi. Ng diak a, tekoi kid el uasei kede ngar er a delongelel a Sina me a Merikel e kuk nguu a Taiwan el kora olsiu er kid me a hal. I see. Me a diak kim involve a ila. I see. El a di last el tekingek el kirel tiang. A lsekum te di lmuk e di kid el convince er kid, ta er a subject. Ngak a oumera el uasei, President Whipps, for example, a mo er a olkiung el buai. El a beluulechad a mo mengedecheduch er a bo er a ngerel Belau a mo mengedecheduch me ng sebechel el mo er a YouTube e mo er a beluulechad el rokir. E dispute a ikel mildu er sel news. I see. Instead er a di lmuk, e a ikel mle interview ngike el chad er a Washington Post, I bet you ng diak bo lekout er kemiu el rokui. Collectively, ng otelkii a summary er a uldesuir a chad er a Belau a sei, a chad er a Belau a sorir, diak, you know, te tolerate a ikel uaisei. Le kumes er ngike el redil el ngar er a Florida, mo dmu er a Taiwan. Ng ua bla lechudel a uldesuir a chad er a Belau el dmu kemiu a possibly kom kora. Uaisei. Ng mla mo dmu, spokesman er kid. Diak a ta er kid el mo mesaod er kid me ak, sei kid olkiung, comfortable er ngii. E mo dmu, ikal beluulechad el all time, e tia el Kausisechakl a reach almost e te ngar er a 10,000 el chad. E kid a di mesaod a local issues. Clear er kemiu e kom mo omtechei er kid me lak spread er a, lak spread, lak, ngar er ngii a ochellek el ki bo mo siuk clear a repair shop. Ki bo mla er a Olbiil el mo er a repair shop. E aki bo ngii a tuobed. E a ikel ultelechakl er a obis er a Attorney General, Special Prosecutor, ko ng kora mle er a Olbiil. El tuobed e kemam tiang. Ngak me a Miss, ng kora olengit er kemam me a sei, ake, kemiu kom kuk dirrek el kmal omekias. Sei a, guys, ak kid el ang. 3 minutes, 3 minutes, 3 minutes, lightning hours. A di kbong kuk di merek, e. Exactly. Tia el di ngera front page er a tia el Belau story, me ng mesaul a Ngirmang el mle cover sel story. Tiang a story er a chad er a Siabal el, e a Masirong Klele. Ngka mle five a rekil el mei er a Ngeaur, e mle kiei er a Rois. Me a le di mle, blil a me a le di mle kmeed er tia kid el tongkil, tia kid el ngar er ngii a boat basin. E a delal, me a closest er ngii a ulebengkel el mei e tirka el ureor er tia kid el kombalii er a Siabal el meruul a mine a phosphate e olterau er a Siabal, e. Me ngkang a kmal mekeroul er a Ngeaur me ng kmal ungil a memory er ngii. El kot a ngar er a, e, Mengerekung, ikel same thing el kiei er a Ngeaur. E omes a delal a ureor sei kid me ng kmal mle ungil a life er ngii er a kekerei el buik, me ngka kid el klungiaol el chad e solang e liluut el mei, el mla mo 90 er kid, e liluut el mei er a Ngeaur el. Me ng mle hire a tia kid el museum er a Siabal a mle sponsor er ngii. E a rechad er a kamera me a meluches a story, ulebengkel el mei, me te mirrael siraber er tia kid el mle kiei er ngii, el mo er a ikel kleok el ulengiis er ngii a rechad er a Siabal, el mo er sel ikel mesil e duk mderaia. Me aika kid el berikel, aike el mo dump a phosphate er a hall er a diall. Anyway, e kmal, te mo metik sei kid el mla er ngii a blil. Me ng kmal, me tia kid a mla er ngii a blil er ngii, me te nguu a siasing er ngii. A John Lewis a kmal mle mesaod el nguu el bengkiterir el osiik el mo el base er tia el map er a rirellii. O, me se tia kid a mla er ngii a barracks er kemam a blil a mla er tia kid. E solang e te mo el film aika kid el mla er ngii a mess hall er a rechad er a ureor, me a obis, me a, oi, kmal, te mle complete. E sei a kmal ungil kuk chais el mo er kid a rechad er a Belau, le ng, oleko sel film a bo el play er ngii er a museum er a Siabal. Me ng how many millions el chad er a kuk bom te mesang e mesa Belau, me ng ta er a ungil chais el mer kid, e kora connect er kid el mo er a past, history, me a, oi, kmal smecher a renguk er ngii el ng mle ngii me a ngelekel me a bechil. Me aki mle meet er tir me a governor, e mle ungil a timing er ngii el mei e ng Senior Citizens Day. Me te mle meet er tirka el Siabal kuk mle omereng a saul er tirka el chad el ochutem el how many years el delakl a bones er tirke el chad er a Siabal. They said, say 300 el chad er a Siabal a delakl a chimo el chutem el kloklir a rechad er a uchul beluu. Me a isei a lechub el mei, me ng mla er ngii a omereng el saul, me ng mle ungil a kall, me te mle meterek el oulunch el obengkemam, e ngar er ngii a kuk millim a wine, me ng mle ungil a entertainment er tir, me ng sei kid el kora connection er kid a kumes e ng kora establish er ngii, e ng di ng dirrek el nguu a exposure er a Belau el mo er a Siabal me a beluulechad. Me a ungil chais. Ng diak, me a ungil sel kuk kiei er ngak a mo involve er tiang. Interesting el kumes a ikal story, a Minister er a Health er a Siabal, me a Labor, a mle er a last week. Se, ng di ua, Secretary er a Health er a Merikel. Me a lengar er a bab el position. Me a Labor. E mle er tiang el kuk mle mo er a Beliliou el omes a ikel, aika kid el ongiis el bones. A leko ng kmal dirk betok a ikel, te mla metik a ikel, a mo betok el chad el ongiis, me a betok el chad a accept, mo ongiis, ngii me a Minister Tmetuchl a dilak el mong. E a kora omes er ngii, e osisiu el taem e kuk meskak sel story er tirka kid el rubak. Ngka el chimo kekerei el chad el dirk minister el ongerurt a kabelment, ngka el chimo kuk kmal klou el rubak a mla er tiang. Me ng ua el coincident el mle er a Belau. Me ng kmal kora mo ochotii a uldesuek el uasei, kid me a rechad er a Siabal a mera el mo lokeled. E sel bo kumes el mei a rechad er a Siabal a kmal ngodech a ikel ngeseu er a Siabal el mei, a kmal ngodech a ikal ngeseu er a Merikel. Ikel kmal touch er a klengar er kid. Te kmo se tia el ikel a dengki, me a betok el ikel ngeseu el mei er kid. Tia el ikel a daob er a ikal bilas er a ikang, me ak kmal omdasu el uasei, kid a bai kired el rullii a compact er kid me a rechad er a Siabal. Kuk sel kuk ngodech a ngklel, a nguu a ngklel mo tia el deleongel er kid el ousbech a tekoi er a Siabal me a tekoi er a Belau. El mo rullii a delongeled me se a Siabal mo mimokl el mei. Kid a mimokl el mo er a skuul, e mo business, e mo kiei er sei, me tir a mei er tiang, me ak di omdasu el tekoi el uasei, kmal simple di rullii a resolution er a Olbiil, e de nguu msa president, me a president el nguu el, a kumes sel kuk kondib er a Siabal me a Rio a president er a last week me a Sairai me a governor. Ng dirrek el mo mechas a renguk el di sel a rechad er a Belau el becherir a rechad er a Siabal. Me te ngar sei me a rengelekir me a kumes sel film me a kid a kmal kmeed a delongeled, e kid a chad er a Asia. Kmal kakerous a uldesued me a teletelel a klengar er kid, kid me a rechad er a Europe me a rechad er a Merikel. Kid a kmal kired, kid a kmeed er a rechad er a Siabal, kmeed er a rechad er a Korea, kmeed er a rechad er a Sina. Me a kumdasu e aika kid a delongeled a kede mle mekekerei me a skuul er a Merikel me te mla brainwash er kid. E le tirka el chad er a Merikel el ngar er a beluad el osiik a rolel el olsiu er kid er a kuk mondai er tir me a rechad er a Sina, e obekid el mo er a side er tir, e uldurech er kid me te ngeleked a mechas a soldau el mo mad el kirir. E ng kmal, ng badeng ak omdasu er ngii el uasei, kired el mo start el uasei, kid a chuodel beluu. Kede mla er tia el beluu er a uchei er a rechad er a Merikel a lebong, el tela el 200 el rak. Me ng kired el kmo mesa e mla er a Sina el mei, e mla er a Papua el mei. Ng kired el mo smart, especially kemiu el ngeasek. Le ng a lsekum ng diak e te mo, ngar er ngii a sechelik el buik a Samoa el uasei, kid a mera el mo coconut, me ak mo, why? Uasei, we brown outside and white inside. Te di menges er kid. O, Bangladesh. Kid a umiu el ngar er ngii a African writer el mla er a Algeria se a independence er tir. E ng sei a hong. El uasei a Europeans, they take Africans to Europe, they manufacture them, and they send them back as their mouthpieces. Oh, I see. Ngak a lightning hours er ngak a bai soak el ouchais er a rechad er a Belau el rokui el uasei ng medechel okeim me a ta el klebesei. E ng bekord a ngar er a eua el telael el chad a melding er a ta el telael me a dart el athletes. E a llechul a klekool a one el athlete a obengkel a family er ngii, te tedei. Sel kesa te terung. Ng diak a kmal di tir el ta el mei. Me a kumdasu a tekoi er a omengetmeklel a beluu a klou a belkul el mer kid. Kid a well known el uasei a Belau a clean. Medechel a 51 days. Me de clean a blid, de spray, de ketmeklid el mo ungil. Me de rekedii sei kid el kuk, a kuk, le kmedengei el uasei ng diak de sal mo kot. Di isel a beluad el uasei kede clean e ungil a rengud el chad. E sel me bo dongir er tir. Bo dongir er tir. E dirrek el mo er kemiu a officers. Ng kititii tia el beluu me lak el tobed a rechad er a drugs er a chelsel sel Olympic. E sei a Kausisechakl er kemam er chelecha el afternoon e kom kmal mesaul, e me chikum er chelecha el Sunday er a temel a Kausisechakl.